La picar en biais doçament. Tot quò-quí, quò se passa en Lemosin, au jorn d'auei. Et si vous vous promenez, si vous bantiolez sur les routes du pays, vous pouvez voir et entendre cela. E quò vai? Quò vai, quò vai, vos? Ouais. Ben oui, quò vai, mas sei content de vos veire, perque nos pensam parlar de metre de part, perque... Voilà, e ben nos vam veire quò-quí, coma nos podem far. I a longtemps que cherchava quauqu'un que podiá metre de part. Voilà, e ben qu'ei fait, vos ai trobat. Ben, qu'ei bien. Alors, quí i ai fait de rebocins per una goieta, que i a copat la nuech, e quò ven de gier de le fons, d'ente que i a au mens un vaquet. Donc, vau, aquele fons, fau inar, fau far una pregiera, un Notre Père, un Je vous salue Marie, fau metre una pita pièça dins la font per recompensar, mas quò n'a pas besonh d'estre una gròssa pièça, simplament una pita pièça d'un centime, quò sufís, qu'es le gèste, qu'es le simbolique, qu'es coma un de. Se enteniá qu'es possible, ne'n prendre l'aiga. Una font a costat de Sant Matieu, que n'i a dos rampants, qu'es un rampant benaisit, quò es ta planta, alors fau prendre de queu rampant. E perque la goieta que ne'n ven, donc, la porrà prendre dos rampants per metre son matelas dins son liech, perque la paur li pese. Voilà. Alors, per le debocins es le meme, e ben, bon, fau far de chausas, bon, quò que ne pòde pas vos explicar ce que i a far exactament, que, a part far brutlar un beton de nosilhiera, avec quilhs charbons, ne'n veu d'ente ven le mau. Voilà. Vos disètz una pregiera, voilà, fau dire una pregiera, mas quò-quí qu'es parier, ne pòde pas vos dire ce qu'es, parce que ne pòde pas vos devoilar quand même tot mon pitit secret. Qu'es una pregiera en francés o en patois? En francés, en francés. Oh, ne'n pòt la dire en patois aussi, hein, n'i a pas de problèma, mas je pense que dins le temps, d'ailleurs, les vielhets, coma ma defunta grand-mair, ma defunta regrand-mair, la devián le dire plutôt en patois qu'en francés. Vos me parlèretz de prene de l'aiga, alors qu'es que fau ne'n far de l'aiga aquí? Alors, quela aiga, fau la trempar de la besonha dau pèter, de le chaucet, o ben tot, una pita culòta, quauqua ren que n'a pas besonh d'estre repassat, parce que fau iò far sechar a l'ombra, pas au solelh, e fau iò ne pas iò repassar. Alors, qu'es per quò-quí que fau prene quauqua ren, parce que se vos l'avètz a l'escòla avec quauqua ren que n'es pas repassat, que ne fai pas brève quand même. E a la fin, ne'n pòt metre, si ne'n vòu, quauqua ren que lor aparte, de le vielhs chaucets que ne prenen pus, o ben tot dau còp, i a un petit, un nonors, quauqua ren que ne se serven pus, ne'n pòt iò metre a la fin aussi. Qu'es per quò-quí que quand ne'n va de le font, coma le bonet font, que de cussar ne'n veu plen de chausets qu'apartenen a daus pitits, daus soliers tròp pitits, daus còps, daus trucs entau. E ne fau surtot pas boire l'aiga de le font. Vesètz, vos prenètz de la font, per exemple, vos ne'n prenètz coma aquí que lo pito, lo reiat e le bonet font, fau prene de l'aiga reiaa, de l'aiga le bonet font, mas fau pas boire le doas aigas, vesètz, fau far, vos trempètz de chaucet dins l'aiga de reiat, de mò, n'autre parelh dins la de le bonet font. Ne fau pas que l'aiga se boireda. C'est quò-quí que ne fai ren. Que ne fai ren. E fau far nonmàs una font per jorn. E fau 'nar a la font far nonmàs una devocin per jorn. Parce que si vos ne'n fètz doas, n'i a una que ne servirà de ren. Vos podriatz ne'n far una lo matin d'abora, lo ser tard, mas bon, l'estiu quò n'iriá bien, mas l'ivèrn, si vos devètz permenar quand qu'es nuech, le font que non es tombada dedins. Mas autrament, non, fau ne'n far una per jorn. D'accord. Per contra, vos podètz le far far quauque mai. Per exemple, se uèi la bèla-mair que ditz: «Oi, uèi, ben, allez, nos anem far un drefon, la podèm far un an, i a aucuna importança.» Mès aussi, podèm vos ne'n far, n'importe qui pòt vos ne'n far, dau moment que les son fachs coma o fau. Il faut faire les 10 bonets à fond per que le mau tienne. Voilà, per que quò siá vraiment eficaç, fau totes les far. Alors, quau bonet à fond es quò que vos invoquez, perque uèi tota una lista de bonets à fond, es quò que tot dins lo coin, aquí? Voilà, i ne'n ai 15 que totes, totjorn les mèmes, totjorn les mèmes. Alors, ne'n ai chanjat quauqu'unes, parce que ma mair ne'n aviá qu'èra, ela, l'anava, coma l'èra de la Dordonha, l'anava plutôt sur le bòrd de la Charanta que de queu biais. Donc, ne'n ai chanjat, parce que qu'èra lo mème sens de, coma i ai chanjat, per exemple, ela l'aviá Orge d'Oeil, qu'es a costat de Montberon, qu'èra lo mème sens, qu'èra pas la mèma chausa, qu'èra pas la paur, que Champanhà la Rivièra, qu'es a costat de chas nos. Alors, me i ai pres Champanhà, e puei ne fau pus Orge d'Oeil. E n'i a que son melhors que d'autres, que de... E ben, que n'es pas una question de melhor, qu'es una question de, coma per exemple, vos prenez Champanhà la Rivièra, qu'es per la paur. L'ai pus, se vòle quauqu'un qu'an paur, nòu còps sur 10 qu'an enveja, qu'es normal. Per exemple, si vos prenez les bonets fonds, que daus pitits que duermen mau la nuech, qu'an mau a les dents, qu'an fait daus trucs entau, qu'avèm beucòp de les bonets fonds de cussar. N'i a entau que fan qu'avèm d'aquí, que les son pus fòrtes per una chausa que d'autras. N'i a, bon, que ne sabe pas, bon, ne sai pas se ma mair les sabiá, ne pense pas, puisque la mair aviá pas dit, donc la ne deviá pas iò sacher non plus, mais bon, ieu pense que n'i a belèu daus libres d'escrich que ne'n poiriá iò trobar, perque les son renomadas par rapòrt a d'autres. E per les conéisser, les bonets à fond, coma vos fa? E ben, qu'es ma mair que les coneissiá, que les coneissiá ela de sa mair, de sa defunta granda-mair, e qu'es ela qu'an transmés au fur e a mesura de l'annada, de filha en filha, qu'an balhat le don, qu'an donat le nom de les fonds, ente les anavan. E ne'n pòt iò balhar, fau iò balhar pus jòune que se, se quauqu'un ne'n parla donc. Se ne iò balha quauqu'un de pus vielh que me, ne pòt pus iò far, me. E le don es pus fòrt quand la persona que vos iò a balhat es partida. Quand la persona es mòrta, qu'es beucòp pus fòrt aqueu moment. Que vos iò fa, vos? Oui, me que m'iò a fait, oui, oui, que m'iò a fait. Ma mair m'a iò dit parier de sa defunta mair, la m'a iò dit parier que quand ma defunta granda-mair me fuguèt mòrta, qu'èra beucòp pus fòrt, l'aviá beucòp mai de pouvoir. E uèi de la relèva, donc, après? Oui, oui, i a de la relèva, qu'ai les mèmas assuradas, c'est parce que iò ai balhat a una de mes filhas que pòt iò far. Tot le monde ne pòt pas, parce que fau aver le caractèri per quò-quí, fau aver, bon, sans doute quauqua ren de mai que l'autre, ne sabe ren. Mais n'ai nonmàs una de mes filhas que podiá iò far. Voilà, parce que n'i a de la gent que ne pòden pas, parce que iò prenen le mau sur ilhs, e a aqueu moment ne pòden pas iò far. E la gent que venen vos veire, qu'es de la gent que coneissián quela tradicion aquí, o i venen vraiment sur... E ben, n'i a de la gent qu'an vengut me veire parce que i an auvit dire que iò fasiá, mais ce que se passa, qu'es que i avese beucòp de gent aura que venen per lor goiat, que ilhs mèmes lors parents i an aparit chas ma mair. I a beucòp de pitits qu'an de l'eczèma, o ben qu'an paur la nuech, daus trucs entau, que los parents, que ma mair, que iò lor a fait quand èran pitits. E qual es gentil, quela gent, qu'es de la gent de tot atge, o que daus jòunes, que daus vielhs? Tot atge. I a agut daus tot pitits que son nats que de 2 mes, jusqu'a de la gent qu'an mai de 80 ans. Que de tot atge, per tota chausa, de les varusets, daus anats, n'importe qué, o ben tot, n'importe qué, Tot mème de la gent dau còp que, quand arribava, que ne sabiá pas si qu'anava marchar, parce que n'en aviá jamai fach. Ma mair n'es tant pus que ne podiá pas li demandar ela si que la iò sabiá, donc i a essaiat, puei quò marcha. E per quò que dau còp, quand ne'n suenha de la gent, n'i a de las chausas que son, de la gent que son pus dificilas a suenhar que d'autras, parce que justament, i a quauqua ren en ilhs qu'es pus fòrt que de la gent que son pus fòrts que d'autres, tot simplament. E de la gent que vos n'arribetz pas a suenhar? E ben, non, n'en enquera pas trobat. Ah. N'en enquera pas trobat. Voilà. I a beucòp de practicants, donc, aquela bona font, i a beucòp de gent que venen vos veire? N'i a de pertot, n'i a de pertot, i a de la gent que ven que la setmana darrèra, i èran d'Angolèma. Alors, que per la gent qu'a cedit, donc, coma n'i a pus talament de gent que i o fan, ben, los que n'an agut besonh, ben, i an balhat lor nom, e puei n'autres, ben, te, i a una taulendra, e puei qu'entau que la gent venen me veire, que. Per la devocien, qu'es surtot, bon, ben, per les bestias, parce que iò fau aussi per les bestias, mas per la gent que fan de la depression, beucòp. Malurosament, nos vivem una epòca que la gent venen beucòp per quò que per la depression, que marcha très, très bien. Per la depression, i a de las fonts que fan la depression? Oui, oui, oui. Que marcha très, très bien, eh. I a de les fonts, mas n'en ai 15, qu'es de les fonts ente fau 'nar per far les devocions. Bon, voilà, il faut que me lève les mains, hein, parce que entau fau far per ne pas trapar le mau sur se. Quau diferéncia i a quò entre mèstre de part e conjurer? Alors, mèstre de part, me i fau 'na pregiera especiala a me, que fau brutlar dau beton de nosilhiera, e que après fau 'nar far le devocien, donc, a le font. E conjurer, que la gent venen me veire aquí, e iò fau aquí, que parier que de le pregiera, mas bon, parier especiala, que fau sur la gent i mema sur plaça. Fau far de le chausa, bon, que parier, ne pòde pas vos dire ce que i fau, mas qu'es tot simple, eh, mas iò vos pause la man sur l'espanla, e puei iò vau vos conjurar un jornal entau. Voilà. E fau iò far d'un moment precís de la jornada? Oui, alors, per mèstre de part, per conjurar, non. Ne'n pòu iò far n'importe quau moment. Mas per mèstre de part, fau iò far avant miegjorn. Fau iò far le matin. Tot passa coma sus rèda. Aparament, aparament. Mais enfin, bon, fau quand même rester dins la realitat, se qu'ei quauqu'un qu'a un cancer, ne fau pas se fèr d'illusions, quand i pè, malurosament per me, parce que per la gent, si podiá ieu fèr, ieu feriá, mais quauqu'un quand i pè, non, quand tot ce qu'ei maladiá, vas dire, qu'ei autra chausa, après qu'ei dau domène dau medecin, quand ei pus la mema chausa, eh. Quand vos conjuretz quauquarren, vos ressentètz quauquarren, vos ieu sentètz sur vos? Oui, oui, oui. Quand depend coma qu'ei fòrt par rapòrt a la gent que i a en fèça de me, quand depend que i a, mais n'i a dau còp qu'ei vraiment très, très fòrt, eh. N'i a dau còp qu'ei vraiment, qu'a fatiga beucòp, fau sacher ieu, essajar de ieu fèr a bon escient. E ben, e ben, aquí, coma se passa aquò? E ben, aquí parier, ne'n met de part parier, ne'n pren de l'aiga parier, ne'n fret lo chinòt de la vècha o dau vedèu avec l'aiga parier, ne'n met dins l'abrovar si ne'n vòl fèr, lor en fèr beure, mais per la gent ne fau pas la beure, parce que ne'n sap pas si l'ei potable o pas. N'i a belèu que l'ei potable, ne'n sap ren, mais per les bèstias, ne'n pòt lor en fèr beure, n'i a pas de problèma. E i a quina transaccion entre vos e la gent, quò qui vos balhen quauquarren? Alors, la gent que venen me veire, bien sûr, i me demanden quant i me deven, mais ieu lor dise ren. Alors, i me disen, mais en français, bien sûr, la plupart dau temps, mais si on vous donne rien, ça marche pas. Ah, dise, chei, chei, que marcha, parier, eh, quand i pè pas qui ne m'an rebalhat, que n'ai pas marché. Alors, n'i a de la gent que vòlen tot rèsta me balhar quauquarren, bon, ieu prene. Si, que n'i a que de flors, n'i a d'autres que dau bonbon, mais bon, que pòt èstre, mais mema la gent que ne me balhen ren, que n'i a pas de problèma, que marcha, que marcha quand même, eh. Oui, quand i pè la chausa, mamà m'a totjorn dit, si tu ieu fais pas de l'argent, que ne marcha pas. E ne'n coneissètz-vos d'autres que fan coma vos, que meten de part e tot? E ben, ne'n coneisho, mais bon, aparament, n'i a una femna qu'es sur que ça, que ieu fai jo, mais que m'an estat dit, n'i a de personas que vengon me veire, que m'an dit, bon, d'anar la veire, ne vòl pus ieu fèr, parce que l'es bien fatiguada. E n'i a una autra jòuna femna que copa lo fiòm, qu'es tot, mais autrament ne'n coneisse pas d'autres, eh. E que se tira. Oui, oui, que per quò-quí que fau essajar de ieu balhar tant que ne'n enquera quí, avant que, perque que se pèrde pas completament, que.